la mejor paz y la mejor tranquilidad la encuentras en tus ratos de soledad, en tus ratos de conectar con la naturaleza. Ahí es donde te empiezas a conocer a ti mismo. Ahí es donde dices, realmente vine solo a este mundo, realmente me iré solo de este mundo. ¿Qué es lo que realmente importa de esta vida? Conocerte a ti mismo, conocer a Dios, conocer al universo, de dónde venimos, en dónde estamos, pero sobre todo hacia dónde vamos. Realmente somos un día en la eternidad.